Makanya, de' tu nulle mattuju adecengengnge narekko Puangnge latinna ikalesia. De' nulle mattuju hidupnya dengan berkah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa iyaya bi taqwallah faqad fazal muttaqun. Wa qad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallahul azim wa ballagha rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Jamaah Jumat iya engkae pada riamasei Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, tusukkuru maraja mappuji ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala. Oleh karena ri lalenna iye wettuewe ko pada engka sihadere, tenriseddi wettu tassiminggue, tenriseddi wettu tassiulengnge, bahkan tenriseddi matti macawe simattemmu tauwe. Itu artinya, maupekki iya engkae simata makkegunangngi wettunna nasaba madeceng. Narimakkuannanaro, mudah-mudahan engkaki simata pannennungengngi, simata engkaki pabbiasa aleta, insyaallah. Yakin dan percaya, kebiasaanlah yang akan menjadi akhir hayatnya kita. Tennapodo rekko ero deceng simata rijamai, engkai mancaji accappuretta matti, deceng, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Makkotoparo massalawat enrengnge mappassalama lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan ri esso munrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah, iruntu'i syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah Jumat yang saya hormati, ayat bacaan kita ini, ri makkedanna Puang Allah Ta'ala ri lalenna Al-Quran malebbi'e, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih." Hai sininna tau mateppe'e, itauki Puang Allah Ta'ala, nasaba tau tonga-tonga. "Wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Nasediki pada uraga aleta, barakkuammengngi engkaki pada nacappuri deceng. Dalam makna, "Wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Aja lalo tolele pammasena Puang Allah Ta'ala dalam kondisi de' nalokini tonga-tonga. Sitongeng-tongenna tomatoa malebbiku hadir, mega silessuretta makkukkuewe, okkomi punggawana migau de'ke de' Puang Allah Ta'ala. Okkomi padanna rupa tau masiri, de'ke de' masiri Puang Allah Ta'ala. Nasabari hidup di muka bumi ini terkadang de'na nancaji cahaya, naiyakia terkadang mancaji anu mapettang pallawangenna. mitau iko Puang Allah Ta'ala. Rimakkedanna adanna to makoriolo, iko Puang Allah Ta'ala mappasilennereng temmappasilaing. Rimakkibettuangi tungke-tungke jama-jamang napaddibola siddi rupa. Yang jelasnya itu kembali kepada dirinya sendiri. Makanya simata isuro ipattugengkang madeceng iyaro. Aja nakko bawang lalenna ki masigi e mitau ko Puang Allah Ta'ala. Aja na wettutta mappangaji mitau ki ko Puang Allah Ta'ala. Bahkan tegi-tegi monro naanjurkaki Nabitta, "Ittaqillah haitsu ma kunta." Itau lalo ki Puang Allah Ta'ala tegi-tegi ki monro. Bettuanna tegi-tegi monro harus tawodang aleta makkeda naawasi ka Puang Allah Ta'ala. Makanya de'tu nulle mattuju adecengengngi narekko Puangnge latinna ikalesia. De' nulle mattuju hidupnya dengan berkah narekko anu aga engkae ri aleta de' nengka simata ipapahami makkeda besar tanggung jawabnya di kemudian hari. Makanya teman-teman itu yang mana? Salah satu yang sering terjadi di sekeliling kita adalah mega tau tuli napausa. Makkedai, "Takkura tu sunge ya sosso, takkura tu janda tu ya sosso." Macca sampang. Tapi yang menjadi hal yang memprihatinkan adalah napahang alena makkeda takkura sunge'na sosso, naiyakia tuli dosana tattamba. Kesalahanna tattamba, padahal napodaja. Akan tetapi, sitongeng-tongenna ko inasehati aleta, ipodangi aleta makkeda, "Takkurangi janda tubuh sosso, takkurangi janda tubuh setiap harinya." Itu artinya, de'na marigaga takkurang, yang penting tattamba mi decetta setiap hari. Apalagi telle moto matu lota manyameng manora, jumasi. Telleta lo manyameng manora, jumasi. Telle lota lo manyameng manora, jumasi. Bahkan telle moto matu jokkata ore alo, di matamu sitaung, tama si 2022. Maka narekko de'ne sadari aleta dengan makna semakin hari peningkatan takwa kita, kita jaga kepada Allah, majeppu terkadang kita tidak bisa mendapatkan keberkahan di dunia ini. Makanya, masahoro tu engkalinga makkeda aga tu yaseng barakka. Iyaro yasengnge barakka, ziyadatul khair. Aga yaseng ziyadatul khair, tattambai decengnge. Jadi narekko meloki missengngi mabbarakka umurutta, taparessa aleta. Narekko semakin hari bertambah decetta, barakka usia kita. Narekko engka tau punnai waramparang, de' nengka bawang waramparanna, tapi sitongeng-tongenna matanre itu waramparang ko mabbarakkai. Yekko fili mega gaga, naekko ipake marampe ku Puang Allah Ta'ala, ipake bantu agamana Puang Allah Ta'ala, berarti harta kita itu berberkah. Jadi alanya yappunnai engka jabatan ipake bantu tauwe, engka pangka ipake tulungi tauwe, apapun yang kita miliki, narekko tattamba decengnge esso-esso, itu artinya berberkah kehidupan kita. Barakka. Makanya masaworo tu engkalinga makkeda, iyaro yasengnge barakka yuraga topa. Yuraga. Aga yaseng yuraga? Iyaro jolo parellu tessa makkedae, yasengnge halal belum tentu mabbarakka. Tapi sininna mabbarakka pasti halal. Itu penting. Rupa ini tema. Sininna mabbarakka pasti halal, tapi de'na yang mana halal yang mabbarakka. Makanya yuraga. Bagaimana caranya yuraga? Salah satu contoh. Narekko to jokka bolana tauwe. Jokkaki bolana tauwe, napalennekaki teh. Napalennekaki kopi. Narekko meloki pappahasa iyaro teh, wedding iyaro, apa idi memang masuk. Tapi narekko tau matikke melo tajeng barakka, iya pada iyaro teh, yekko makkeda punna bola tajeng teh, minta, nappa tu barakka halal atau itu makna keberkahan. Apa bettuanna? Ternyata melihat ayat Al-Quran, "Fa idza qudiyatis shalah fantashiru fil ard." Tapi maknanya, narekko to melo mabbicara pakkita mata, memang galutta idi atas nama. Memang usahata idi atas nama. Akan tetapi, yekko to melo mabbicara hakikat, tennia idi punna, natitipkan ri Puang Allah Ta'ala. Allah yang menitipkan kepada kita. Makanya kita melihat ayat Al-Quran, "Fa idza qudiyatis shalah." Narekko purani massempajang, yekko purani beribadah, "Fantashiru fil ard," tapparani ko lino sappai dalleta. Fa Pappagalungnge loni maggalung, pappagempangnge loni mappagempang, pakkantoro loni makkantoro. Aga maknana? Maknana adalah napersilakkanni Puang Allah Ta'ala nasaba purani jama kewajiban. Makanya, narekko meloki ranna-ranna alewe, tentu yang harus kita tingkatkan setiap hari adalah peningkatan takwa dan iman kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kurangku nawenni pamakkeda, aja lalo, aja lalo, gara-gara assappara dalle, dan itu ibadah kepada Allah. Aja lalo. Pabbesa ladde tu di antara kita, onro sibukna na massappa dalle, maderri maknana naseng, ibadah mato naseng massappa dalle, menafkahi istri, menafkahi anak. Padahal aleta makkeda, siladdekki sappai dalletta narekko de'to macawe niga malekki dalle. Marejjikki pole dalle, mega mabbarakka narekko de tapahangi pole kegi sitongenna iyaro dalle. Maka dari situ, ipakajjaki sujue, itambai teppe'e, ijagai teppe makkedae, aja yalai tennia gagatta, aja yappunnai tennia harta, aja inauwi tennia wewenatta. Apa tujuannya? Tujuannya adalah lakukan segala hal, jami seddi gau, de'ne sagarinna naita ta Puang Allah Ta'ala, maloppo pertanggungjawabanna ri esso monrinna Puang Allah Ta'ala. Iyanaro saba'na tau meloewe assalana pole ko tanae. Ternyata yasengnge tana de' nengka bawang, engka guruanna. Makanya aga guruanna yasengnge tana, iparessa aleta makkeda ampena iyaro tanae tellung rufa. Jadi iyaro idi ipakengkaki pole manekki ko tanae, maka isseng ampena tanae. Tanae tellung rufa ampena. Yang pertama, iyena tana tauwe cengke, cengke tutu. Iyena tana ke sekolah, sekolah tutu. Iyena tana tauwe otti, otti tutu. Aga bettuanna? Yasengnge tana malempu, iyena maceko-ceko. Makanya ko yangga ale makkeda assalekku pole ko tanae, aja lalo ko maceko-ceko. Apa dena ketto runtu to mattana cengke duriakku. Dena ketto runtu. Begitulah simbolnya tanah. Makanya taddampokka maraja, makkukue pae, make ga tau macca, tau malempu ni makkukue. Make ga tau macca, tapi ri ada tongengnge dipura. Makanya kenapa bisa begitu? Nasaba de'na mitau ku Puang Allah. Makanya nakodaki ayat, mitau ku Puangnge aja mitau bawang, de' ya atau tongeng-tongengki. Berarti ayat ini menjelaskan engka tau mitau ku Puang Allah Ta'ala, de'na sepenuhnya mitau ku Puang Allah Ta'ala. Maka anjuranna iyaro ayat e nakodaki makkeda, mitauki ku Puang Allah Ta'ala nasaba tau tongeng-tongeng. Yang kedua, iyaro yasengnge tana narekko engka anu makeppung. To jokka sewali kampong, to jokka ri wiring lalengnge, narekko engka anu makeppung, bangkai yang kita dapat di pinggir jalan, diruntuk ko lalengnge atau sewali bola. Ternyata engka pembelajaran napodakki tanae, makkeda tanae, kaikka seddi meter setengah, kaikka 2 meter, patama itu anu makeppungnge ri lalenna iyaro tanae, nainappa mutimpungi, majeppu tedde tu bau keppungnge. Aga guruanna? Agguruanna iyanaritu narekko ipahami makkeda, masalah ko tauwe, issenni kekuranganna tauwe, setidaknya kita menutupi kekurangan orang lain. Ya, iyaro ampena ro tanae luar biasa. Jadi, ko issenni kekuranganna tauwe, issenni atassalanna tauwe, maka kita tutupi itu, usahakan kita menutupi aib-aib saudara-saudara kita. Dan yang ketiga adalah, iyaro yasengnge tana, tuli nala mariawa. Tawadu, akan tetapi ketawaduannya tanah. Namoni ro tuli nala mariawa. Niki makkeda tanae, allecca-lecca moka. Makanya makkeda ayat, "Wala tamshi fil ardi maraha." Aja lalo mutu ko lebo'na tanae dalam kondisi takabboro. Nasaba magi? Nasaba maringkalinga tu tanae makkeda assala tau takabboro tuli mannenna ko isenna tanae. Makkeda tanae yawa, lele ko pamasina pallu rengga-rengga ko yawa. Selesai ko matu kuliah, sumpah ni ko yawa. Anu bettuanna tawadu dalam makna tuli nala mariawa. Pada toha ampena pajjewe. Magi sana pajje? 5000 ellinna dua bank, 10.000 tama tabbang, tapi namo anre majjuta, de' to gaga kota ko pajjena. Maka iyaro yuraga ri makkadanna kerendahan hati, tawadu, dan insya Allah ibadah yang kita lakukan, deceng dijamai idi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Idi Nabi sallallahu alaihi wasallam, aja naratuli iyanu aleta makkeda seperti ini, seperti ini, seperti ini. Maka kembali lagi adalah segala hal yang kita lakukan tentu adalah peningkatan takwa kita senantiasa kita tingkatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Makkutoparo aja lalo, aja lalo. Engka lalo isi mata pajai pakessingi aleta. Wedding ammani aja natolele pamasena Puang Allah Ta'ala dalam kondisi de'na to mateppe tongeng-tongeng ritu ero. Inilah yang sempat saya sampaikan sebagai khutbah Jumat pada kesempatan ini. Mudah-mudahan berberkah, mudah-mudahan bermanfaat. Yang pada dasarnya, yang pada jelasnya, yero yasengnge rupa tau, tentu onronna atakkalupangnge. Yasengnge rupa tau tentu onronna atassalangnge. Dari makkuannana itu, mari kita senantiasa belajar dan terus belajar, tingkatkan, tingkatkan, engka masaboro, engkalinga makkeda, minal mahdi ilal lahdi, tuntu paddissengengnge mappammula jadi murid baru, lettu lelemu pammasena Puang Allah Ta'ala. Makkebettuangngi ilmu itu, makkebettuangngi nasengnge ade gurutta, berasal dari huruf ain, lam, dan mim. Maka modelena huruf ain, modelena huruf ain mangange. Makkebettuangngi sammai paddissengengnge. Iye, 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 iye. Ne iye kenare ko mappunai paddissengengnge, ingngerangi huruf sesudah ain, engka yaseng huruf lam. Maka modelena huruf lam e, majjello lo yasai. Udah lalo aleta makkeda, aja lalo engka paddissengeng mappunai, sehingga paduke Puang. Dalam makna, siacca-acca aleta, siheba-heba aleta, de nulle kala heba paddissengenna Puang Allah Ta'ala. Makanya kembali lagi, mudah bagi Allah ketika ingin mencabut ilmu orang. Mudah bagi Allah ketika ingin mencabut nikmatnya orang. Maka di situlah kita belajar. Tuntu paddissengengnge sebagai ini. Tapi kurang iro, yekko engka paddissengeng ale mariawa, tawadu, karena orang berilmu itu semakin dia berisi, semakin dia merendah. Orang berilmu itu ini, makanya paddissengeng semakin dia merasa bahwa saya bukan siapa-siapa. Nah, setelah huruf ain, huruf lam, majjello ro yaseng makkeda, mo magaccamu de tu mulle kagaccai paddissengenna pole ri Puang Allah Ta'ala. Bettuanna, aja na yang dalam lewe dari Puang ke paddissengenna ya pole. Setelah itu huruf mim, maka model huruf mim mallebu bungenna. Maka bungenna mallebu dalam makna modal aleta makkeda, engka tu matu nengka pertama kuburu. Engka matu nengka pertama ri mallowangnge, iyana biasa kubur, dan setelah mallebu cedde, engka congke-congkena cedde. Makkadanna, sininna ilmu yang teruntuk, modal aleta makkeda, kamu nanti akan pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tingkatkan kita takut kepada Allah Ta'ala, mito, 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 mito dalam makna, usahakan di mana pun kita berada, kita yakin dan percaya Allah mengawasi kita, Allah selalu melihat kita. Tadampeng sekali lagi, engka werekkada apa salah, saya hanya manusia biasa yang tidak luput dari kesalahan dan kekhilafan. Tempur kepada salam, insya Allah, kepada untuk deceng di nomor. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim.